¿Te quieres hacer ciudadano pero no hablas inglés? ¿Cómo pudieras obtener la ciudadanía si solamente hablas español? Bueno, hay unas excepciones al proceso de naturalización que te pudieran ayudar con esto. La primera excepción es si tú como inmigrante, como residente permanente, ya tienes más de 50 años y llevas siendo residente permanente al menos unos 20 años. Y la otra manera sería si ya tienes 55 años de edad y llevas siendo residente hace unos 15 años. De estas dos maneras pudieras entonces completar tu examen de naturalización en tu idioma natal. Esto quiere decir que el oficial le estaría haciendo todas las preguntas en español de este proceso de naturalización. Sin embargo, es importante que sepas que no es necesario tener un inglés perfecto para completar este proceso. Nosotros te podemos ayudar a prepararte, a tener todo el conocimiento que necesitas para completar con este proceso de inmigración de la I-400. No necesitas esperar a tener estas especificaciones para completar tu proceso de inmigración y poder convertirte en ciudadano americano de los Estados Unidos. Si deseas más información sobre este proceso, no dudes en contactarte con nosotros. George McCraney Law Firm está para ayudar.